السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي ميسون سبكار، المتحدث الرسمي باسم هيئة شؤون الإعلام في البحرين. سأبدأ بالبيان ثم سأقوم بالرد على أسئلتكم. قام حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد المفدى يوم أمس بإصدار مرسوم ملكي بتعديل مجلس الوزراء وتعيين وزراء جدد. وركز التعديل الوزاري على تحسين الخدمات الرئيسية في عدد من الوزارات الهامة في المملكة. وزير الإسكان الجديد الدكتور مجيد العلوي وزير العمل والشؤون الاجتماعية السابق منذ عام 2002 ووزير العمل منذ عام 2005 ساهم في تخفيض معدل البطالة بشكل كبير من 16% في عام 2006 إلى أقل من 4% في العام 2010. والدكتور العلوي الذي كان عضواً في لجنة تنشيط الميثاق الوطني في العام 2002 وهي اللجنة التي ساهمت في إصلاح سياسي واقتصادي في مملكة البحرين، حاصل على درجة الدكتوراه في العلاقات الدولية، وكان مؤسس ورئيس تحرير مجلة النور في لندن. وستتمثل مهمة الدكتور العلوي كوزير الإسكان في زيادة معدلات بناء المساكن في البحرين من 2000 مسكن إلى ما يتراوح بين 8 إلى 10,000 مسكن في السنة. وسيكون لوزارته واحدة من أكبر موازنات الحكومة حيث تبلغ ميزانية الوزارة 250 مليون دينار تقريباً. وسيتولى وزير النفط والغاز عبد الحسين بن علي ميرزا مسؤولية المياه والكهرباء ضمن وزارة موسعة للطاقة، والتي تتركز على تقديم خدمات المرافق الأساسية في البحرين، بالإضافة إلى الإدارة الفعالة للنفط والغاز. وكان الدكتور عبد الحسين ميرزا وزير شؤون مجلس الوزراء وعضواً في مجلس الشورى، ولديه خبرة تتجاوز 47 عام في مجال النفط والغاز. كما وشغل وزير الصحة الجديد الدكتور نزار البحارنة منصب وزير دولة للشؤون الخارجية في العام 2006 مع مسؤوليته عن تمكين صندوق العمل في مملكة البحرين. والدكتور البحارنة حاصل على درجة الدكتوراه في الهندسة الميكانيكية. تعتبر ميزانية وزارة الصحة من ضمن أكبر ميزانيات الوزارات الحكومية، حيث تبلغ ميزانية الوزارة لغاية 230 مليون دينار تقريباً. وستتضمن مسؤولياته فتح السوق المحلي للمزيد من الاستثمارات الخاصة في مجال الرعاية الصحية وتحسين الخدمات الصحية العامة. كما وتم تعيين وكيل وزارة العمل السابق السيد جميل حميدان وزيراً للعمل. وكان وزير شؤون مجلس الوزراء الجديد كمال أحمد الرئيس التنفيذي للعمليات في مجلس التنمية الاقتصادية في البحرين، وهو المجلس المسؤول عن وضع استراتيجية التنمية الاقتصادية والإشراف على تنفيذها، وهي الجهة الرئيسية المكلفة بتنفيذ الرؤية الاقتصادية 2030، والتي تهدف إلى مضاعفة رواتب البحرينيين خلال عقدين من الزمن. وقضى كمال أحمد الذي يملك خبرة واسعة في الهندسة 6 أعوام في مجلس التنمية الاقتصادية، ولعب دوراً هاماً في إصلاح الاقتصاد والتعليم في البحرين، بما في ذلك تأسيس العديد من المؤسسات العلمية الجديدة وتنسيق مبادرات التخصيص في العدد من القطاعات. وتقع على عاتق وزير شؤون مجلس الوزراء مسؤولية التنسيق بين وزارات الحكومة المختلفة وتنظيم قطاع الاتصالات. وتمنى جلالة الملك المفدى حفظه الله ورعاه التوفيق لجميع الوزراء في مهمتهم الجديدة. وفي إطار التأكيد على أهمية الإسكان، أعلن جلالة الملك المفدى حفظه الله ورعاه عن تخفيض فوائد الحكومة على قروض الإسكان بنسبة 25%، بما يعادل 127 مليون دينار، ستستفيد منه ما يزيد على 35,000 عائلة. وبالنسبة للمظاهرات، شهدنا منذ يوم أمس 3 تجمعات كبيرة ومرت جميعها دون أي حوادث. وزودتنا وزارة الصحة بآخر إحصائيات حول الضحايا الأحداث الأخيرة.
فما يزال حتى وقتنا هذا 15 شخصا لا يزالون في المستشفى، وجميعهم في حالة مستقرة ولله الحمد. وقبل أن ننتقل إلى آخر التطورات على الصعيد الدبلوماسي، أود أن أوضح بعض ما ورد في البيان الأخير حول بعض الادعاءات المتعلقة بالأحداث الأخيرة. فالتقارير الكاذبة التي أشارت إلى وصول دبابات وفرق عسكرية من المملكة العربية السعودية الشقيقة إلى البحرين في 17 فبراير تعود إلى محلل سياسي سوري ظهر على محطة بريس تي في الإيرانية، وليس على التلفزيون السوري كما ذكر سابقا. أما فيما يتعلق بآخر اللقاءات على المستوى الدولي، فقد قام جلالة الملك المفدى بزيارة لدولة الكويت الشقيقة تلبية لدعوة من أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح للمشاركة في الاحتفالات بالذكرى 50 لاستقلال دولة الكويت، وبالذكرى 20 لتحرير دولة الكويت، وبالذكرى 5 لتولى أمير دولة الكويت مقاليد الحكم. والتقى جلالة الملك المفدى بحضور ولي العهد واللواء المتقاعد عبد اللطيف الزياني الأمين العام المعين لمجلس التعاون لدول الخليج العربية بأدميرال البحرية الأمريكية مايك مولن رئيس هيئة الأركان المشتركة الأمريكية خلال زيارته الأخيرة المطولة إلى منطقة الخليج العربي. وأكد الأدميرال التزام الولايات المتحدة القوي بالعلاقات العسكرية مع قوات الدفاع البحرينية، وشكر القيادة البحرينية للطريقة العقلانية التي تعاملوا بها مع هذه الأزمة. كما وتلقت البحرين رسالة دعم من وزير الخارجية الألماني لما قامت به البحرين من الجهود لإطلاق الحوار الوطني وإطلاق سراح المعتقلين. كما والتقى صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد ونائب القائد الأعلى للقوات المسلحة نائب وزير الخارجية الأمريكية لشؤون الشرق الأدنى جيفري فيلتمان. كما أجرى صاحب السمو الملكي ولي العهد مكالمة هاتفية مع مستشار الأمن القومي الأمريكي توم دونيلان لمناقشة التقدم في الحوار الوطني وتطوير العلاقات الثنائية. وتستمر المباحثات بين صاحب السمو الملكي ولي العهد مع ممثلين عن المجتمع البحريني، وسيتم خلالها تحقيق تقدم إيجابي لبدء الحوار الوطني. شكرا لكم. سأقرأ البيان باللغة الإنجليزية. Good afternoon, everyone. I am Maysoon Sabkar, the official spokesperson for Bahrain's Information Affairs Authority. I'll read through a statement, after which I can take a few of your questions. Yesterday, His Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa issued a formal decree announcing a cabinet reshuffle and new ministerial appointments. The reshuffle has focused on critical delivery of key government services. The new Minister of Housing, Dr. Majid Al-Alawi, was previously Minister of Labour and Social Affairs from 2002 and Minister of Labour from 2005. Dr. Al-Alawi has been credited with a dramatic reduction in unemployment in Bahrain, reducing the unemployment rate from over 16% in 2006 down to less than 4% by 2010. A member of the Committee on Activating the National Action Charter in 2002, which led to political and economic reform in Bahrain, Dr. Al-Alawi has a doctorate in international relations and was founder and chief editor of London-based Al-Noor magazine. In his new role, Dr. Al-Alawi will be tasked with increasing rates of housing construction in Bahrain from 2,000 to between 8,000 and 10,000 per year. He will hold one of the largest budgets in government, a total of up to 250 million dinars. Oil and Gas Minister Abdul Hussein bin Ali Mirza will take portfolio responsibilities for electricity and water within an expanded Ministry of Energy, which will bring greater focus to core utilities service provision in Bahrain, along with effective management of oil and gas assets. Dr. Mirza was formerly the Minister of State for Cabinet Affairs and a member of the Shura Council, and has more than 47 years of experience in the oil industry. The new Minister of Health, Dr. Nazar Al-Baharna, was appointed Minister of State for Foreign Affairs in 2006, with additional responsibility for Tamkeen, Bahrain's Labour Fund.
Dr. Baharna holds a mechanical engineering doctorate. Dr. Al-Baharna's new department also has one of the largest government budgets, at up to 230 million dinars, and his responsibilities will include opening up the domestic market to more private investment in healthcare and improving general medical services. The former Undersecretary for Labour, Mr. Jamil Hmeidan, has been confirmed as the new Minister of Labour. The new Minister of Cabinet Affairs, Mr. Kamal Ahmed, was formerly the Chief Operating Officer at the Economic Development Board, which was responsible for formulating and overseeing the economic development strategy of Bahrain and a key delivery partner in Bahrain's Vision 2030, which seeks to double wages for all Bahrainis in real terms within 2 decades. A professional engineer by background, Mr. Ahmed has spent the last 6 years at the Economic Development Board. He has played an integral role in Bahrain's economic and education reforms, including the establishment of several new educational institutions and the coordination of privatization initiatives across various sectors. The Minister of Cabinet Affairs is responsible for cross-government coordination and telecommunications regulation. His Majesty the King wished all ministers good fortune in their new roles. Emphasizing the renewed priority to housing in Bahrain, His Majesty the King made a further announcement regarding a reduction in government housing loans of 25%, which will benefit over 35,000 families at a cost of 127 million dinars. Regarding updates on protests, since Thursday there have been at least 3 large gatherings, which have all passed off without incident. The Ministry of Health has provided the following casualties update following recent events. At the current time, 15 remain in hospital, with all in a stable condition. Before I move on to an update on diplomatic engagements and messages, I'd like to clarify one issue from the previous statement regarding allegations surrounding previous events. The false reports of tanks and troops arriving in Bahrain from the Kingdom of Saudi Arabia during the event of the 17th of February have been traced back to initial claims made by a Syrian analyst on Iran's Press TV and not on Syrian TV as previously suggested. Regarding recent international engagements, His Majesty the King visited Kuwait on the invitation of the Kuwaiti Emir, Sheikh Sabah Al-Ahmed Jaber Al-Sabah, to participate in the celebrations marking Kuwait's 50th year of independence, the 20th Liberation Day, and the 5th year of Sheikh Sabah's secession. His Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa, the Crown Prince Salman bin Hamad bin Isa Al Khalifa, and retired Major General Abdul Latif bin Rashid Al Zayani, the Gulf Cooperation Council Secretary General Designate, met with U.S. Navy Admiral Mike Mullen, Chairman of the U.S. Joint Chiefs of Staff, during the Admiral's week-long visit to the Gulf region. The Admiral reaffirmed the U.S.'s strong commitment to its military relationship with the Bahraini Defense Forces and thanked Bahraini leaders for the measured way they have handled the crisis. Bahrain also received a message of support from the German Foreign Minister for the actions to initiate the national dialogue and the release of prisoners. His Royal Highness Prince Salman bin Hamad Al Khalifa, the Crown Prince and Deputy Supreme Commander, also met with Jeffrey Feltman, the U.S. Assistant Secretary of State for Near Eastern Affairs, and spoke with U.S. National Security Advisor Tom Donilon to discuss progress on the national dialogue and progress bilateral relations. Talks with representatives of Bahrain society and the Crown Prince continue, and positive progress continues to be made towards the commencement of the national dialogue. This concludes today's government press statement. I'll now take some questions, but if I could just kindly request that you wait to receive the microphone before you ask the question so that the translator has enough time to answer. Take the question right here. Thank you. Joe Parkinson from the Wall Street Journal. I have a couple of questions, if I may. Okay. First of all, I'd like the government's reaction to the speech made by Mr. Mshama last night, where he called unambiguously for the fall of the ruling family, not just reform within the existing constitutional change. I'd also like your reaction on the fact that the protesters are now marching on government buildings, not just protesting in the roundabout. And thirdly, I've seen that Press TV, the Iranian news channel,
has now been blocked here? Is that because the government is specifically concerned about Iranian influence here or Iranian attempts to manipulate the situation? Thanks. Okay, thank you for your questions. Regarding Mr. Mshayma's speech about his call for the fall of the ruling government, of the ruling family and the government, what we would like is for the national dialogue to cover all issues that are raised, and we're really keen for all parties to get involved in the dialogue so that all of these issues can be brought to the table. And once the national dialogue starts, that will be the platform through which these issues can be addressed. With regards to the protesters marching on government buildings, we'd like to re-emphasize that all peaceful demonstrations are being allowed. The government of Bahrain's law actually prohibits gatherings over a certain number of people without prior permission. This has been waived as part of the Crown Prince's initiative to initiate the national dialogue. With regards to your last question, I'm not aware of Press TV being blocked, so I don't have any more information on that. تمام، تفضلي. تمام. أبو صافي، صحيفة البلاد، راديو سما. سؤالي: ما هي ملامح التطور بالاتجاه نحو الحوار الوطني حتى الآن؟ بالنسبة للحوار الوطني يتم المناقشة مع جميع فئات والأطراف في البحرين، ونأمل أنه يبدأ قريبا، وسيتم الاطلاع على الآلية المناسبة لذلك. تفضل أخ. شكرا جزيلا. علي الموسوي من صحيفة الوسط. ذكرت أستاذة عن المكرمة الملكية. أعتقد بأننا نحتاج إلى المزيد من التوضيح. الأمر الملكي قال خفض الأقساط الشهرية عن المستفيدين من المشاريع الإسكانية بنسبة 25%، وكما أعرف من خلال متابعتي للشؤون الإسكانية أن المشاريع الإسكانية يقصد بها البيوت والشقق التمليك ولا يشمل بذلك القروض. لو قيل الخدمات الإسكانية لعرفنا بأنها تشمل جميع الخدمات التي تقدمها وزارة الإسكان بما فيها القروض والشقق والبيوت. أنت قلتي القروض الإسكانية، وزارة الإسكان تقول الخدمات الإسكانية. أعتقد بأن المواطنين يعني هم شريحة كبيرة من المواطنين، نحتاج إلى مزيد من التوضيح سواء كان الآن أو لاحقا. شكرا. بالنسبة للأسئلة الأخرى، يبدو بأن هناك الشركات تجارية ومحلات تنوي مغادرة البحرين بعد يعني استمرار الأزمة بين الحكومة وبعض المواطنين. هل هناك أي اطلاع من قبلكم على هذه الشركات أو المؤسسات؟ سؤال أخير. أنا عندي المزيد من الأسئلة ولكن سأسأل سؤال أخير. الزملاء سؤال أخير، اعذريني. هناك شكاوى مستمرة من عدم السماح لبعض الإعلاميين للمشاركة في البرامج التي تبث سواء كان على الإذاعة أو التلفزيون في البحرين. أي نعم. وأيضا هذه البرامج هناك من يدعي بأنها هي من تعزز الفرقة والفتنة بين المواطنين، وليس كما وجه صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بأن تعزز الوحدة الوطنية والتآلف، وعلى أساس ذلك تم تأسيس تجمع الوحدة الوطنية برئاسة الدكتور عبد اللطيف المحمود. شكرا. شكرا. بالنسبة لقروض الإسكان، يعتبر الإسكان من القضايا المهمة في البحرين اللي تمس جميع شعب البحرين. سيستفيد من القرار بالنسبة لتخفيض الفوائد على القروض الإسكانية 35,878 عائلة بحرينية. وأمانة يعني الخطوة هذه جات يعني من رغبة جلالة الملك، لأن يحاول أنه يحل مشكلة الشعب البحريني، ونقدر نحصل لكم بعض التفاصيل الأخرى في الوقت القادم. بالنسبة للشركات اللي تدعي أنها تطلع من البحرين، احنا المؤشرات الاقتصادية والمالية لا زالت قوية في مملكة البحرين، وما نشوف أن يعني الوضع الحين استقر، وما نشوف أن في مشكلة بعض الشركات أنها تطلع.
بالنسبة لرأيك عن إذاعة وتلفزيون شلون؟ بالنسبة لسؤالك عن التلفزيون وراديو البحرين، احنا طبعا نقلنا هالرسائل للجهات المعنية وسيتم دراستها، وإن شاء الله نشوف في المستقبل القريب أن تكون في بعض البرامج اللي تاخذ جميع الأصوات. تفضل حسين. حسين الصباغ. يا هلا. حسين الصباغ من صحيفة الأيام، شكرا على إتاحة الفرصة. سؤالي الأول، الجمعيات السابعة المعارضة تتكلم أيضا عن وجود أيضا فئة من المعتقلين السياسيين أو المسجونين لأسباب سياسية، يمكن 60 إلى 70، تتكلم عن أن هؤلاء لم يتم الإفراج عنهم، فهل إذا في شيء جديد بخصوص هؤلاء؟ سؤال آخر فيما يتعلق باشتراط الجمعيات المعارضة بما فيها الوفاق إلى اللي هو استقالة الحكومة قبل أن يبدأ الحوار الوطني. سؤالي الثالث والأخير هو هل يستوعب الحوار الوطني إجراء تعديلات دستورية أو تغيير دستور مملكة البحرين؟ بالنسبة لأول سؤال، ما عندي أنا معلومات عن إفراج معتقلين زيادة. اللي تم الإفراج عنهم 308، وهاي اللي أعلنا عنه سابقا. بالنسبة لاشتراط استقالة الحكومة، هاي تم السؤال عنه، والإجابة هو أن الحوار الوطني لازم يبدأ، حتى هالمواضيع المواضيع لازم تأتي إلى طاولة الحوار وتناقش على طاولة الحوار من قبل جميع الأطراف. فإحنا ننتظر أن الحوار الوطني يبدأ، وإن شاء الله بعد ذلك يتم مناقشة كل المواضيع هذه. بس هاي كلها من ضمن الحوار الوطني يا أخوي، يعني كل هالمواضيع، كل المواضيع اللي يبونها الأطراف إن شاء الله تناقش في الحوار الوطني. Yes. Sorry, Laure Stéphane, Le Monde, France. You said that the national dialogue is gonna start soon. What are the signals from the opposition that make you believe so? And could we get some news from the last person who's still in jail, Abu Faisal? The national dialogue, His Royal Highness the Crown Prince is working quite hard and is still in talks with all the different parties, and we are optimistic and confident that the national dialogue is going to start. I don't have any information about this last gentleman. What we can do is probably provide you with more information at a later time. I'll just take this one last question and then we'll have to go. Yes. Owen Bennett-Jones, BBC. Can you just give us a bit more detail on, days or weeks before this national dialogue begins, and also could you find some words to describe what you hope will be the end result of the national dialogue? I realise that you will say all issues will be discussed, but what is this trying to achieve, this process? With regard to a time frame, I don't have a time frame now, but we do hope that we'll be able to get more details to you shortly. I think it's too premature for us to discuss what the end state is going to look like after this. The purpose of it is to make sure that all of the parties come to the table. All of the topics will be allowed to be brought up at the table and discussed between all of the parties present, and based on that, a solution will be reached. The exact mechanism through which that will be done is also going to be discussed as part of the initial discussions right now. So as soon as we have more details about that, we'll be sure to share them with you. I'd like to thank you all very much for your being here today, for your continued coverage. It's very important for us to see you, and it's really important for us to get the message across to all of Bahrain that we really are keen to start the national dialogue, and all parties are welcome to come to the table. Thank you very much, and we'll see you at the next briefing.